Hi everyone! Did you know that we can make our conversation sound natural and relatable by using proverbs and sayings? Today we are looking at some of the most common proverbs and sayings in English. Without further ado, let's get straight into the list. Number one, health is wealth. Repeat after me. Health is wealth. The meaning is pretty straightforward. ကျန်းမာရေးမကောင်းလို့ရှိရင်ဘလောက်ပဲပတ်စံနေရှိနေပါစေဘလောက်ပဲအောင်မြင်မှုတွေရနေပါစေအလကားပဲဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဖြစ်ပါတယ် Let's look at an example sentence. You've been working 12 hours a day. Take a break. Remember, health is wealth. Number two, a blessing in disguise. Repeat after me. A blessing in disguise. ဒါကိုကြတော့အစာပိုင်းမှာကိုယ့်အတွက်မကောင်းလို့ထင်ပေမဲ့နောက်ပိုင်းမှာကိုယ့်အတွက်ကောင်းတဲ့အရာတွေဖြစ်လာတာမျိုးကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ် Here's how we use it in a sentence. Missing the train was actually a blessing in disguise. I met my best friend while waiting for the next one. Number three, cats purr before swine. Repeat after me. Cats purr before swine. ဒါကတော့တမိုးမသိရသူအလေးမထားတဲ့လူကိုတမိုးရှိတဲ့အကျိုးရှိတဲ့အရာတစ်ခုခုတွားပေးတာကအလကားပဲလို့ပြောတဲ့အခါမှာသုံးပါတယ် Here's an example. I'm trying giving him career advice, but he just laughed. I realized I was casting pearls before swine. Number four, when in Rome, do as the Romans do. Repeat after me. When in Rome, do as the Romans do. ဒါလေးကိုကြတော့ကိုကပတ်ဝန်းကျင်အသက်တစ်ခုရောက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီ data ရဲ့ထုံးလန်းစင်လာတွေနဲ့အမှုကျင့်တွေနဲ့အညီလာရောညီထွေနေသင့်တယ်လို့ပြောချင်တဲ့အခါမျိုးမှာသုံးပါတယ် Let's use it in a sentence. Before visiting the temple, make sure to take off your shoes. When in Rome, do as the Romans do. Number five, you reap what you sow. Repeat after me. You reap what you sow. ဒါကိုကြတော့ကောင်းတာလုပ်ရင်ကောင်းတဲ့အကျိုးခံစားရပြီးတော့မကောင်းတာလုပ်ရင်မကောင်းတဲ့အကျိုးခံစားရမယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဖြစ်ပါတယ် How do we use it in daily chat? If you treat your friends badly, don't be surprised when they stop talking to you. You reap what you sow. Number six, where there's a will, there's a way. Repeat after me. Where there's a will, there's a way. ဒါကိုကြတော့တခုခုကိုလုပ်ဖို့အမှန်တကယ်စိတ်ပြင်းပြနေရဆိုရင်အခက်အခဲတွေဘလောက်ပဲကြုံတွေ့နေရပါစေအောင်မြင်အောင်လုပ်ဆောင်နိုင်မယ့်နည်းလမ်းကိုရှာတွေ့နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဖြစ်ပါတယ် Here's how we use it in the sentence. Don't give up on learning English just because grammar is hard. Where there's a will, there's a way. Number seven, to kill two birds with one stone. Repeat after me. To kill two birds with one stone. ဒါကတော့လှုပ်ဆောင်ချက်တစ်ခုရဲနဲ့မတူညီရဲ့အလုပ်ဒါမှမဟုတ်ရည်မှန်းချက်နှစ်ခုကိုတပြိုင်နက်တည်းအောင်မြင်အောင်လှုပ်ဆောင်နိုင်တာပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ် Let me show you an example sentence. I'm going to the supermarket to buy groceries and mail a letter. That way I can kill two birds with one stone. Number 8. You're known by the company you keep. Repeat after me. You are known by the company you keep. ဒါကိုကြတော့ကိုရွေးချက်ပြီးပေါင်းတင်တဲ့တငယ်ချင်းတွေနဲ့အပေါင်းအသင်းတွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကိုကဘယ်လိုလူမျိုးလဲဆိုတာရောင်ပြဟက်နေတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဖြစ်ပါတယ် This is an example sentence. Be careful who you hang out with at school. You are known by the company you keep. Number 9. No pain, no gain. Repeat after me. No pain, no gain. ဒါကိုကြတော့အောင်မြင်မှုဒါမှမဟုတ်တိုးတက်မှုရရှိခြင်းရင်အပင်ပန်းခံနိုင်ရမယ်အခက်အခဲတွေကိုဖြတ်ကျော်ရမယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဖြစ်ပါတယ် This is how we can use it in the sentence. Working late to finish this project is tough, but no pain, no gain. Number 10. Once bitten, twice shy. Repeat after me. Once bitten, twice shy. ဒါကိုကြတော့ကို့မှာမကောင်းတဲ့နာကျင်စရာအတွေ့အကြုံတစ်ခုကိုကြုံဖူးသွားတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီအရာကိုနောက်တစ်ကြိမ်ထပ်ပြီးစမ်းသပ်ကြည့်ဖို့အတွက်တွန့်ဆုတ်သွားတယ်လို့ပြောချင်တဲ့အခါမျိုးမှာသုံးပါတယ် Let's see how we can use it in a sentence. I won't lend him money again. Last time he didn't pay me back. Once bitten, twice shy. Well, that's all for today. Try using these proverbs and sayings in your conversations to keep the flow naturally. Tell me in the comments, which proverb or saying are you going to use the most? Don't forget to subscribe to my channel for more useful English videos.
See you in the next one. Bye bye.